Acu k-id-yewwin akka a Ḥmed Aberkan? Uɣaleɣ-d. Acu ara d-tiniḍ akka? Aql-ak-id tcebbḥeḍ-d akk, atriku d ajdid, a sidi, ha? Ah ouais, bien sûr, obligé. Amek ad tqableḍ, ihi, lɛamma am tagi, ilaq ad tt-tqableḍ s ujdid. Acu k-yuɣen a Ḥmed Aberkan, acu ara d-teḥkuḍ akka? Wellah, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet lḥaǧa. Di tmurt taqbaylit, ttnuzu la drogue, ttnuzu la cocaïne, tamuḥeqranit, lbaṭel, les viols, tɛeddayen ɣef tlawin, sserɣen timerɣiwt-agi, xaṭer c'est un crime, ah. Ma tesserɣeḍ ttejra, c'est un crime, tu es criminel. Acḥal imezlen, acḥal nɣan, Nezzar yenɣa tout un village. Cengriḥa yekkat s ipistuliyen ara ineqq. Mira. Mmi-s n Mira. Mmi-s n Mira yenɣa. Yenɣa sin warrac s upistuli. Takerḍa, les chefs dayra ttakren. Ttakren, ih. Les procureurs, au détriment de leur fonction, xedmen axeṣṣar, xedmen tir, tijɛal. Bien sûr, tout ça par l'intermédiaire n Iqbayliyen. 230 brûlés. Ah ya ddin Rebbi Muḥemmed. 129 morts jeunes, imecṭuḥen. Ay acḥal les étoiles i d-wwin nɣan-ten. Acḥal les journalistes yemmuten. Meɛna d Iqbayliyen, ah. I Tebboune, la cocaïne, la blanche. Ah ouais, pas touche, winna. Xemmen i s-iɛǧeb. Takerḍa iṣurdiyen, détournement, ah, des milliards i yetteffɣen. Ttruḥun anda nniḍen. I Tufiq, asusem kan, win ur t-id-ttader ara akk. Xedmen axeṣṣar. Eh ben, kan ad wen-d-iniɣ, iḍelli, neɣ send iḍelli, la BRI, avec complicité de la gendarmerie, avec la police nationale, commissariat central de Tizi Ouzou, en pleine Kabylie. Acu xedmen akka? Aẓriɣ. Jamais ddunit xedmen, ṭṭfen-d leɛjeb am wagi. Ɣiwel, ɣiwel, inna. Aẓriɣ, ur d-qqareɣ ara. Suspense. Eh ben, la police algérienne de Tizi Ouzou, colonisateur, bien sûr. Complicité, collaboration avec la gendarmerie française, algérienne. D'ailleurs, ma twalam la police, sɛan toujours bleu, blanc, rouge. La, ma tsetḥim, ma tettneḥcam. Twalam les gyrophares, la police, Tizi Ouzou? Bleu, blanc, rouge. La gendarmerie, kif kif. Acu yeḍra? Ini-aɣ-d, ini-aɣ, aẓriḍ, wa, steɛṛfeɣ yes-sen. Ad imcumen, ah. Amek, anwa akka d-ṭṭfen akkagi, wid yukren Sonatrach, neɣ? Aḥeqqa, ala keččini, anda ad ddun wid yukren Sonatrach, ala keččini? Anwa ṭṭfen, ih? Sɛidani. Aḥeqqa Sɛidani. Cakib Xellil. Ala, mačči d Cakib Xellil. Anda, keččini? Amek ihi, acu, ɣiwel, ini-aɣ-d a Ḥmed Aberkan. Ah, tagi c'est une affaire tameqqraḥant. Tagi c'est une affaire tameqqraḥant i d-ṭṭfen iḍelli Tizi Wezzu. Tura wen-d-mleɣ. Ẓriɣ, chapeau, akka ad sen-d-iniɣ, ad ḥeyyiɣ, نحيي الشرطة الجزائرية في مدينة تيزي وزو التي حكمت وقامت ب، اسميس، زهر يسقر، وقامت ب، ils ont arrêté. الوقوف، قف، stop. وقامت بالوقوف رجل الذي بغى يسترزق aɛebbuḍ-is. Yiwen, واحد، إنسان يبغى يسترزق aɛebbuḍ-is. Ben, ṭṭfen-t la police deg ujardin. Yerna win i t-iṭṭfen d aqbayli. Sliɣ-as imi s-iqqar يا حضرات. يا حضرات i sidi, s aɛerbub. D aɛerbub i t-iḥekmen. Di Tizi Wezzu, d apulis iḥkem-it uɛerbub. Ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Ay anda nessaweḍ. Ay anda nessaweḍ, a lukan a wen-d-mleɣ. A lukan a wen-d-mleɣ, ur tegganem ara deg yiḍ-agi. A lukan a wen-d-mleɣ, ur tegganem ara deg yiḍ-agi. Yuli wass, ṣbaḥ lxir, yuli wass, ṣbaḥ lxir. Ala, ala, ala. Déjà uqbel ad nɛeddi meḥsub ar wannect-agi, ẓran belli di Tizi Wezzu tenza tyaziḍt célibataire, ur tezwiǧ ara, ur tettarew ara, ur tezwiǧ ara. 68 000, 68 000 i tenza tyaziḍt célibataire. Hatta, hatta ay atmaten. Aǧa ur tt-id-ɛawdeɣ. Hatta. 68 000 دجاجة عذراء. Zwiǧ ara. C'est pas marié. Xaṭer tayaziḍt mi tezweǧ, mačči d tayaziḍt. Xaṭi. Tella d tafruxt, qqaren-ak d tafruxt, d tafruxt, mi turew d tayaziḍt. Donc tagi d tafruxt. Ilaq ad s-merkin, mačči d دجاجة عذراء, s-merkin tafruxt célibataire. Xaṭer d tafruxt, d tafruxt, mi turew d tayaziḍt. 68 000 kilos. Acu nniḍen? Eh, lukan ad k-d-ḥkuɣ. On y va, on y va, on y va. اذهبوا إلى المدرسة يا أحمد. على بالك بلي مكان عمومي هذا. إيه، صح. Ah, ya ddin Ṛebbi. Waḥeqq Ṛebbi ay atmaten. Ma llan ibaṭaren am la police algérienne. De A à Z akken llan, ah. Surtout di tmurt taqbaylit. D isekranen, d iḥerṭaniyen, tabaɛen tilawin. La police-agi tettwalim akka i tmurt taqbaylit. C'est des voleurs, de la mafia, les corrompus. La police i yellan di tmurt taqbaylit, d arraw n leḥram fini. D arraw n leḥram fini. As-qqaren i urgaz, tettesseḍ lbirra di berra. Nutni bla Rebbi ay atmaten. De toute façon, atan ceggɛeɣ, ad ten-id-filmin. Ad d-filmin ma aqeḥbiw-nni, apulis-nni aqeḥbiw-nni, aqbayli, i s-iqqaren i uqcic-agi n Mirabeau, ad tecbuḍ keččini irgazen n Mirabeau. Ad tecbuḍ arrac n Mirabeau keččini. Ay apulis aṭeḥḥan, ay abaṭar, ya ḥaḍarat. Ya ḥaḍarat, ay mmi-s n lḥaram, ah. D lḥaḍarat-ik winna, ah. D lḥaḍarat-ik, ay abaṭar aṭeḥḥan, ah. Akka i k-id-rebban i Châteauneuf, ah. Ay yiwen rrxis, ay yiwen ur tettsetḥiḍ ur tettneḥcameḍ. Ẓer acu txedmeḍ akkagi? Acu d-teṭṭfeḍ? Teṭṭfeḍ-d yiwen n Mirabeau yettess ccrab. Ha? Teṭṭfeḍ-d yiwen urgaz n Mirabeau yettess ccrab. I umbeɛd, imi yettess ccrab, umbeɛd? D yemma-k i s-t-ixellṣen, d nanna-k i s-t-ixellṣen. Ha? Ay abaṭar, ay abaṭar afuḥan. Ha? D apulis keččini, ya. D apulis ay aṭeḥḥan. Tufiḍ-d lxebz. Tufiḍ-d ddin n Ṛebbi-inek. Tufiḍ-d Iqbayliyen ṭṭsen. Tufiḍ-d rrxas, aṭas n rrxas i yellan dinna. Kwan lliɣ dinna nekkini, ma ur k-becceɣ ara, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. Ad k-becceɣ ay aṭeḥḥan. Mi asmi lliɣ din ur d-neṭṭqem ara, a ddin n Ṛebbi n yemma-twen, ah. Ur d-neṭṭqem ara, ah. Lliɣ ar Tizi Wezzu aṭas, mi ur d-heddrem ara. Ah? Ah? Ad d-twalim Ḥmed Aberkan, ad tḍewreḍ taqerruyt-ik. Akka, ah? Ẓriɣ mačči d lxuf i yettagadem. Ah, mi teẓram d acu, teẓram d acu. Ur ken-ttaǧǧaɣ ara tranquille. Ccmayt. Ur ttsetḥim, ur ttneḥcamem. Teṭṭfem-d aqcic, teṭṭfem-d aqcic neɣ argaz yettess lbirra. Tura d tagi d lxedma-nwen, d tagi. Acḥal yid-wen tḍewrem-as i yiwen yettess lbirra. Ayɣer ur tettaṭṭafem ara wid yenɣan Meɛtub? Ayɣer ur tettaṭṭafem ara wid yenɣan 129 jeunes? Ayɣer ur tettaṭṭafem ara wid yesserɣen la Kabylie? Ayɣer ur tettaṭṭafem ara, ayen ur tettaṭṭafem ara wid yettvyulin tilawin-nneɣ akka tura? Ayen ur tettaṭṭafem ara les procureurs, les chefs de daïra, takerḍa, ssiɛqa? Ayen ur tettaṭṭafem ara wigi? Ay arraw n leḥram, d aqcic yettess lbirra, yeɛni, c'est votre problème. Ah, c'est votre problème. Yettess lbirra. Yettess lbirra deg ubrid. Ɛumumi. Tesɛam kunwi ɛumumi. Tesɛam le respect kunwi ay iṭeḥḥanen. Anwa deg-wen ur nesɛi ara 20, 15 tlawin? Chaque soir tessufuɣem taqcict. Chaque soir tettkellixem ɣef teḥdayin-nneɣ. Ay arraw n leḥram, a dderya, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, neɛ ddin n Ṛebbi-nwen. Ma d kunwi d lɛibad. A ccmayt, a ccmayt. Ah, kunwi d la police. Keččini ay aqbayli-nni i d-yessufɣen, awen-d-ɛawdeɣ. Cfut-as, cfut-as, atan wudem-is dagi. Cfut-as, ahat ma gret-tt-id di Tizi Wezzu, asmi ara tefru, asmi ara tefru. Waqila, ma d akerkur. Ma d akerkur, neɛ ddin n Ṛebbi n yemma-twen, ay isekranen, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren. Ah, wala acu d-ufan akka? Rebɛa tkaniḍin n lbira. Xas la tura uṭeḥḥan aqbayli-nni, ma s-issiwel i sidi-s, ḥaḍarat. Ha? Aslas, aslas. Ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Hada. Les familles dagi, yiwen uṭeḥḥan am winna tura, yerwa les étudiantes, ah. Chaque jour atan ibasṭus. Abaṭar afuḥan. Bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon, parce que ça, c'est bon. Nekk ad sen-d-iniɣ i la police-agi kabyle i yellan di les commissariats, partout, ama di Tizi Wezzu, ama d iṭeḥḥanen kunwi. Vous êtes des bâtards. Ineɛ ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayt. Ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem. Ad ken-ssexdamen iɛerbuben akk le commissariat. Commissariat central, anwa ken-iḥekmen? Anwa? Ini qayla Muḥend Ucaɛlan, Niqal d aqbayli, tewwim-t-id kaw, tḍeqqrem-t. Yella yiwen nniḍen tewwim-t-id, ur ẓriɣ ara anda. Tura, anda d-teggram? Arezqi Ḥaǧ Saɛid, mačči, ay, Arezqi waqil i s-qqaren. I tura, d aɛerbuben akk, d social d aɛraben. Anwa, les officiers akk d aɛraben. Allo, arwaḥ, arwaḥ, nxerǧu qbayliyat. D ayagi i d ccɣel-nwen. C'est tout. D acu txeddmem? Acu lfayda-nwen? D acu txeddmem i Tizi Wezzu? D acu txeddmem i ḥerq ddin n Rebbi-nwen di la Kabylie? Vous êtes payés 6 millions, 7 millions, avec un niveau bas, neuvième AF, ad temnikem kunwi ɣef teḥdayin, ad temnikem ɣef les universités, ad temnikem ɣef yessi-nneɣ, ɣef imawlan-nneɣ, ɣef wid yeɣran, ičefčufen am kunwi, ur sɛan. D acu lfayda i wacu-ken? Di lgirra, d acu-ken, d acu? Aha, kin taɣid melmi akka teṭṭfem amakar, mi teṭṭfem win yekkaten la cocaïne, melmi akka terram ar lḥebs win ixedmen iqsiḍen da, takerḍa, détournement, ssiɛqa, melmi, melmi? Ṭṭfen-d argaz, yewwi-d rebɛa tkaniḍin n lbira. Inɛel ddin n Rebbi-nwen. Ay yir zzerriɛa, ha? Ad s-tiniḍ lbira-agi, wissen d acu-tt, acu-tt akka lbira-agi? Yerna d kunwi. Kunwi i yessnen l'autorisation de vendre la boisson. Kunwi i yessnen l'autorisation. Lkumisar-nwen i yessnen, ha? La centrale-nwen, neɣ ddin n Rebbi-nwen, i yessnen l'autorisation, wid les bars, les dépôts. Ṭṭfem aqcic yettess lbirra, iffeɣ-aken leɛqel akk annect-agi. Zzim-as akk dinna, acu akka teṭṭfem. Bac ad tesseknem anwa tilawin. Tilawin-nneɣ faqent, de toute façon. Tilawin-nneɣ dayen faqent. Ẓrant d acu-ken. Ẓrant d acu teswam. Ẓrant belli vous êtes que des bâtards. D aya ara d-iniɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.